Selamat sore konco dolan. Sore ini tanggal 5 Maret tahun 2025 atau 5 Ramadan 1446 gitu ya. Kita kembali lagi akan bikin konten gabus gurit. Konten keempat di Ramadan kelima. Ini di awal minggu pertama ini kita langsung ke Lengkong Gading ya. Seperti biasa kita selalu ke Lengkong Gading untuk merekam sirine. Nah, nanti kita bakalan cerita-cerita nih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan, jumpa lagi dengan saya Windu Tulan. Baik konco dolan, ini suasana di sekitaran Pasar Ngasem ya. Dan ini adalah tahun keberapa ya saya bikin gaub saat buka puasa ini udah 17.40-an ya. Kita buka berapa ya? 59 apa jam 6 pas ya kalau nggak salah. Kalau kemarin itu 17.59. Tapi ini aku mau sedikit cerita konco dolan. Yang menarik ya, ternyata aku bikin konten tuh pengennya tuh kontenku tuh bermanfaat ya. Dan alhamdulillahnya nih kalau kita ngomongin sirine gaub ini di tahun kemarin, kalau nggak tahun kemarinnya lagi, itu Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta itu sempat membuat buku tentang kompilasi cagar budaya di Yogyakarta. Nah yang menarik adalah salah satu penulis itu menggunakan kontenku di YouTube ini sebagai referensi, yaitu yang gaub ini konco dolan. Wah, ini saya sangat senang sih. Senang ya, maksudnya kita bisa berkontribusi untuk membantu dalam penulisan sejarah di Jogja gitu ya, walaupun jadi referensinya kayak gitu konco dolan. Nah, ini kita lewat sini karena kita memotong jalan ya, memotong waktu biar cepat. Nanti ada jalan kanan, kita langsung sampai di samping masjid. Dan kita boleh ini lewat sini. Ini. Iya. Ya, istriku tertib ya konco dolan. Dia katanya nggak boleh kanan ya. Kalau yang Alkit nggak boleh lah. Kalau yang sini boleh. Ini kan jalan pintasnya. Nah itu juga masjidnya itu pas di ini depan benteng yang direvitalisasi. Nah, oke, aku nggak tahu ini bagaimana tahun ini. Kalau tahun kemarin kita sempat 2 kali ke Pelengkong karena yang pertama nggak bunyi karena konslet habis hujan ya kalau nggak salah. Terus kemudian kita kesini lagi pas alhamdulillahnya dapat bunyi. Nah kayak gitu kan jalan. Masjidnya tinggal di kiri kita ini. Oh, udah mulai kajian. Oke, konco dolan. Tadi kita ada nuwun ke Paknya. Biasa aku lupa dulu pernah wawancara. Lupa namanya. Nah, ini katanya udah dibuka. Dan tadi aku sempat cerita di jalan tapi aku nggak tahu apakah itu terekam dengan jelas atau enggak. Nanti kita cerita lagi sambil kita lihat nih jalan ke situ. Oke, ini suasananya gini ya. Kalau tahun kemarin kita lihat gini kan masih ini apa ya, lupa aku isinya. Nah, nggak tahu nih udah dibuka atau belum. Nyebrang. Yang situ. Nih, kita udah sampai di Pelengkong nih. Pas hijau sini, kita tunggu dulu. Benar, masih hijau. Sik. Apa? Nih, Pelengkongnya nih. Oh, wes dibuka. Wes sono. Dek, mau sono masih sik nang jero, Dong. Berarti
Oke, bentar ya. Kita lihat ini. Oh, sana. Nah, ini gauknya ya kan. Ini gauknya nih ya kan. Kita tiap tahun mesti ambil ini, dan tadi aku sempat cerita, nggak tahu kerekam jelas atau enggak, kalau tahun 2 tahun lalu nggak salah, atau yang tahun kemarin itu yang sempat untuk referensi tulisan tinggalan cagar budaya di DIY oleh Dinas Kebudayaan DIY. Oke, kita lihat nih dalamnya. Niki diganti malih mboten, Pak? Napa nih? Niki. Oh, pun iki. Sik terakhir 2 tahun lalu nih kok. Oh, nggih nggih. Nek niki larang. Oh, sik anu nggih, sik enggal. Yang mahal. Ini sik mahal. Nek sik sempat konslet niku tahun wingi apa tahun winginan itu, Pak? Winginane ya. Pengin tahun wingi. Oh, tahun wingi. Konslet pas Jawa niku nggih. Piran ana kuncine kene apa, Re? Tuh, gauknya kok sini 3. Oh iya. Kalau yang ini model corong gini ya. Kalau yang di mana itu kan ada yang modelnya muter gitu. Jadi pas bunyi itu muter. Kalau yang ini modelnya nyorong sana kayak gitu. Dan ini ternyata pas gantinya yang 2 tahun lalu ini. Jadi kalau kalian ingat waktu kesini pas hujan konslet nggak bunyi itu 2 tahun lalu. Kalau yang tahun kemarin mungkin ini pas ini corongnya itu baru dibetulin gitu. Nanti kita tunggu pas bunyi. Wis nunduk, urung iso sekep saka kok. Ora apa-apa dilomoni. Wis yo. Sambil buka puasa bentar. Bapak. Tuh berapa menit tuh? Kalau nggak salah kemarin tuh sempat ngitung itu sampai 3 menitan. Kita kembali lagi ke masjidnya ya teman-teman. Dan mungkin engkau terawih neng kene. Oke. Dan nanti kita lihat aja sukannya
Dan seperti biasa kita meliput itu tiap tahun selalu mendokumentasikan ya. Dan itu loh yang senangnya adalah bisa bermanfaat itu tadi ya. Yuk dibahas terus loh. Enggak lah. Awas motor. Yuk nyebrang. Nanti kita mahriban di sini dulu ya konco jalan di Masjid SD Negeri Kaputran. Oke kawan-kawan, tadi kita sudah melihat itu ya, suara sirine gaub dari Bengkong Gading, dan saya rasa konten Gabut Berit kali ini sudah cukup di seri keempat ini. Terima kasih yang sudah nonton dari awal sampai akhir. Semoga konten ini bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf kalau ada salah kata, salah perbuatan dan kesalahan lain. Seperti biasa, konten Gabut dosa apik dan jangan dosa elek. Saya untuk tulan-tulan, tetap semangat tulan-tulan dan jangan buang sahabat sembarangan. Sampai jumpa di konten saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.